Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, bersyukur kito kepada Allah, bersalawat kito kepada Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Dunsanak Minang, kami masih di Nagari Alahan Panjang, kini ko ado di kabun teh. Alhamdulillah, pemandangannyo sangat luar biasa indah. Masih bersama Mak Datuak Pangulu Marajo. Assalamualaikum, Mak Datuak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sehat sajo, Mak Datuak, ya. Oh, sehat lah, sanang caliak. Di rancak nagari ko. Rancak. Agak salemo mesti, Mak. Oh, nikmat Tuhan ko, Mak. Nikmat Tuhan. Iya, iya. Jadi, dunsanak Minang, kini ko nan ka kito tanyoan ka Mak Datuak Pangulu Marajo, ado pituah, Mak Datuak. Iyo, Mak Datuak. Nan taranga di ambo tu bantuak ko bunyi pituah tu. Rancak tapian dek nan mudo, rancak nagari, rancak kampuang dek nan tuo. Cukuik itu, Mak Datuak? Itu, Mak? Atau kurang? Jadi, nan kato-katonyo. Mukasuiknyo tu, Mak Datuak. Rancak tapian dek nan mudo, rancak nagari dek nan tuo atau dek pangulu. Apo tu penjabaran atau definisinyo tu, Mak Datuak? Pituah nan tadi tu. Bia nak tarang lo di kito jo dunsanak Minang nan basamo. Baiak, Mak Datuak, bacubo, kito cubo bacarito. Kito kategori yang bacarito lah namo. Bacarito, ya. Ambo mulai, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nan Mak Datuak mukasuik, pituah nan cako. Ya. Kalau nan ambo pelajari, ampek lo parakaronyo tu, Mak Datuak. Ampek tu, Mak Datuak, ya. Duo baru ambo sabuik, ya. Aratinyo ampek cako, rancak tapian dek nan mudo, rancak rumah di tungganai, rancak kampuang di nan tuo, elok nagari di pangulu. Asa tadi tu, Mak Datuak? Rancak tapian di nan mudo, rancak rumah di tungganai, rancak rumah di tungganai, rancak kampuang di nan tuo, elok nagari di pangulu. Elok nagari di pangulu. Jadi, katonyo batuka ciek di balakang. Kalau nan tigo di muko cako, rancak, rancak, ya, tapian di nan mudo, rancak rumah di tungganai, rancak kampuang di nan tuo, elok di nagari di pangulu. Oh, nan pangulu ko elok di mukonyo, Mak Datuak, ya? Elok di muko. Karano apo? Elok jo rancak, nyo bedo tipih. Iya, iya. Tapi kalau nan rancak, alun tantu elok. Oh, iya, iya, iya. Kalau nan elok lah, pastinyo rancak. Betul, iya. Jadi, untuak nagari, supayo eloknyo yo tagantuang di pangulu masiang-masiang. Oh. Di nagari masiang-masiang, mukasuiknyo. Iya. Jadi, kalau nyo bajanjang naiak, Mak Datuak, bajanjang naiak batanggo turun. Naiak dari janjang nan di bawah, turun dari tanggo nan dari ateh. Jadi bajanjang naiaknyo, kalau dari bawah, tapian cako lah rancak di nan mudo, rumah lah rancak di tungganai, kampuang lah rancak di nan tuo, pangulu tu tingga angguak giliang sajo, Mak Datuak. Iya, iya, iya. Karano nan mangatur sadonyo tantu tagantuang di pangulu cako. Di pangulu yang tadi, iya, iya. Difungsihannyo lah nan tigo tadi. Jadi tugasnyo masiang-masiang, nyo punyo, walaupun kewajiban awak basamo, tapi sacaro tugasnyo dibagi masiang-masiang. Nah. Jadi kalau rancak nan mudo, rancak tapian tu indak di nan tuo tu. Baa definisinyo masiang-masiang nan ampek tadi tu, Mak Datuak? Iyo, kalau supayo elok kampuang, tantu nan tuo nan manggarik. Inyo nan mangarajoan, inyo nan mangayomi pasukan. Baa supayo nyo rancak kampuang ko, iyo, nan patuik dipeluak, dipeluak, nan patuik ditaguah, ditaguah, nan patuik ditunjuakan, ditunjuakan. Kalau nan mudo rancak tapian, tantu kalau nan mudo sipaiknyo baru banyak nan ka malakukan sesuatu pekerjaan. Iya, iya. Kalau nan mudo. Kok kurang rancak, kok kurang barasiah, tapiannyo dirambahnyo. Iya. Kiro-kiro bantuak itu. Kalau rumah di tungganai ko, Mak Datuak, saketek bayang tadi, kalau nan mudo cako, inyo labiah banyak ka aktivitas asinyo fisik. Kalau nan rancak rumah di tungganai, tungganai rumah ko paham, Mak Datuak? Agak kurang paham, Mak Datuak. Jadi di rumah ciek-ciek induak, ciek-ciek induak tu ado nan laki-laki. Itulah nan tungganai rumah. Nan laki-laki. Nan laki-laki cako. Mamak, jadi mamaknyo kalau diambiak lo bahaso nan lain, pituah nan lain, inyo mamak salingka bandua. Oh, mamak salingka bandua. Itu nan lah mamak tungganai tadi. Jadi, nan tunganai rumah cako, itulah Mamak Salinggawan Duo. Tugasnyo nan di rumah nan sainduak tadi, inyolah yang maatur, inyolah yang mancaliak, inyolah yang, aratinyo yang mangumandani di rumah itu. Barunyo bisa elok kalau si tunganai tadi, mamak nan di rumah tadi, batua-batua nyo mangarajoan karajo atau kawajibannyo di rumah, kamanakannyo nan ciek rumah cako. Iya, iya. Kalau lah satiok rumah tu rancak, tantu kampuang otomatisnyo rancak. Ya, lingkungan terkecil ko lah. Rancak, rancak, ya, elok, ya. Itu tu kampuang rancaknyo. Di rancak kampuang di nan tuo, di nan tuo ko karajonyo labiah banyak mamantau, sudah tu mancarian solusi. Dipantaunyo kok ado nan ganjia, diagiah tahunyo ka tunganai tadi. Iya, iya. Diagiah ka tahunyo ka nan mudo. Beko, nan tunganai jo nan mudo, beko nan manggarik. Nan manggarik. Nan tuo ko labiah cenderungnyo ka perbuatan bapikia jo tindakan maagiah tahu. Jo mancarian solusi. Mancarian solusinyo. Jadi, tamasuaknyo mamikian baa nan ka elok ka rancaknyo di kampuangnyo, nan tuo cako lah. Nan tuo cako bisanyo sutan galanyo, bisa katik, bisa datuak jo. Oh, ndak harus nan tuo ko, ndak harus nan datuak kan ado tu doh, datuak tuo kampuang. Oh, iya, iya, iya. Nan kumandannyo tetap datuak tuo kampuang. Tapi yang pekerjanyo, yang masuak di golongan nan tuo, tuo kampuang tadi, tamasuak urang tuo nan artinyo tuo ko di sampiang mungkinnyo tuo umua, tapi yang labiah didahuluan tuo jo ilmu jo pangalamannyo. Tuo jo ilmu. Jadi tuonyo tapi nyo bagala budo matah ya, Datuak, ya? Iyo, ndak ado masalah. Ndak masalah, ya. Inyo punyo kawajibannyo di situ, supayo rancak kampuangnyo. Betul. Kalau pangulu, barunyo beko kan, komunikasi antaro tuo kampuang jo pangulu tadi, tetap inten komunikasinyo, taruih ado. Walaupun elok, walaupun ndak elok, tetap nyo mambaritahu. Mah pangulu ko pai tampek batanyo, pulang tampek barito. Barito, ya. Apopun kondisinyo, tetap ado komunikasinyo jo pangulu. Si pangulu beko, itulah nyo mangamek-ngamek sajo. Nyo maingek-ingek sajo nyo. Tolong tu, tolong caliak baliak, baa tu dulu. Si kamanakan nan itu baa. Tu. Ya. Itulah tugasnyo pangulu. Jadi, kalau iko bajalan, Mak Datuak, bajalan satiok kaum, kiro-kiro Mak Datuak nagari ko elok ndak? Insya Allah elok dong, Ngku, Mak Datuak. Elok kan? Elok, insya Allah elok. Makonyo katonyo tarakhir, elok nagari di pangulu. Karano nan kito cubo carito kini, rancak tapian di nan mudo, rancak rumah di tunganai, rancak kampuang di nan tuo, elok nagari di pangulu. Jadi, kalau nan tigo tadi bajalan sasuai manuruik adaik, adaik nan bapakai, pusako nan barungguahi, nah, otomatis pangulu nan basamo kan mangarajoan itu masiang-masiang. Iya, iya, iya. Secara otomatis tanpa pangulu tu melakukan sesuatu yang barek, otomatis pangulu ko lah malakukan supayo nagarinyo elok tadi. Nah, itulah kiro-kiro bayangnyo, Mak Datuak. Intinyo kini baliak ka payuang surang-surang ko, Mak Datuak, ya? Oh, pasti. Baliak ka payuang surang-surang, ka lingkungan nan skop nan terkecil ko tadi. Kecil, baru rumah. Baru ka rumahnyo. Baru rumah masiang-masiang. Kalau ado kamanakan ambo, umpamonyo 60 rumah, 6 KK, 60 KK caro kini. Ya. 60 lo tunganainyo. 60 KK tu lah duo RT dah. Duo RT kan, satu satangah lah. Ya, ya. 40 KK. Kiro-kiro kalau tiok rumah tu tunganainyo aktif, mangarajoan tugehnyo masiang-masiang, bisa bayangan. Taruhlah kini awak bacarito, Mak Datuak, ndak akan ado basuo dek awak yang sempurna di dunia, tapi mendekati sempurna. Kalau manuruik ambo, Mak Datuak, 60%, 51 lah. Ya. Iko ko dikarajoan manuruik sapanjang adaik, barasolah aman nagari ko, Mak Datuak. Iya, iya, iya. Ndak ado centang parendang takah kini ko, manuruik. Oh, kalau takah kini ko berarti di bawah 51, ya, Mak Datuak. Yo, mungkin lah bagalanggang mato banyak, balusuah matoari. Iya. Lah sah siang bari, lah tarang bak bulan, mah awak rasoan basamo, baa nagari awak kini, baiak nagari awak, baiak nagari awak. Kiro-kiro bantuak itu, Mak Datuak. Jadi, dunsanak Minang, nan tadi kito tanyoan ka Mak Datuak Pangulu Marajo tu, nan duo tu kironyo ampek. Rancak tapian dek nan mudo, rancak rumah dek tungganai, rancak kampuang dek nan tuo, nan tarakhir elok nagari dek pangulunyo. Jadi, sasuai jo nan alah ditarangan dek Mak Datuak Pangulu Marajo ko tadi, kalau lai kito karajoan nan ampek tadi tu, dimulai dari lingkungan nan terkecil, dari payuang payuang surang-surang, insya Allah 51% so takarajo nan tadi tu, insya Allah tu lai rancak nagari ka, Mak Datuak, ya. Ambo raso bukan awak muluk-muluk tu, Mak Datuak. Iya, iya, iya. Ha. Di karajoan manuruik sapanjang adaik, karano babaliak saketek adaik ko basandi sarak, lah agamo awak karajoan labiah dari 50%. Iya, iya, iya. Itu tu, insya Allah, tu lah dimudahkan dek Allah jalannyo sajo. Itu mah lah awak karajoan, ya, Datuak, ya. Harapan kito nan basamo di Minangkabau tantu ndak ka balain doh. Iko lah harapan kito sabananyo. Harapan kito. Nah. Pulang ka awak nan basamo lai, Mak Datuak, ya. Pulang basamo, babaliak je carito kan, ndak bisa kan nagari ko elok dek awak surang doh. Betul. Elok harus elok basamo. Jadi mukasuik ambo, itu nan bisa ambo sampaian, Mak Datuak. Mungkin kalau kurang pueh, minta maaf jo ambo. Kok kurang katuju, minta maaf jo ambo. Insya Allah. Karano panjabarannyo cuma sepintas kan. Iya, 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 iya. Kalau dibahas bana mungkin basuak pituah, Mak Datuak. Dikambangnyo salebar alam, dibalun sagadang kuku. Ndak ka sudah dibahas tu, Mak Datuak. Iya. Nah, kiro-kiro bantuak itu. Kalau ndak puas, minta maaf ambo ka dunsanak nan basamo. Jadi, dunsanak Minang, alhamdulillah, topik kajian kito tu mengenai nan ampek tadi tu lah salasai diuraikan dek Mak Datuak Pangulu Marajo, tamasuak jo contoh-contohnyo. Jadi, next lai, Mak Datuak, ya. Insya Allah, untuk yang kini kami cukupkan dulu sampai di situ tu. Kito lanjut jo topik berikutnyo. Banyak maaf, kami pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.